Halo, berjumpa lagi dengan kami si petualang. Kali ini kita menelusuri air terjun Batu Dinding yang terletak di Tanjung Belit. Perjalanan ke sini sangatlah melelahkan, memakan waktu yang sangat panjang, di mana kita sempat tersesat karena tidak adanya maps dan jaringan. Akhirnya perjalanan tidak sesuai dengan waktu yang telah ditentukan. Akhirnya kita tak bisa main di lama-lama. Karena waktu sudah terbuang banyak di jalanan. Ditambah lagi hujan membuat kami frustasi melakukan perjalanan. Kita tak mau ya sepatu basah. Allah. Yang membuat tidak semangat lagi, perut belum diisi. Sangat-sangat mengecewakan. Pegang. Enggak. Acuh. Yang nekat berangkat tanpa alamat yang jelas.
Wih. Nah, oke. Sekarang kalau kita ingin di sini enaknya bawa teman banyak. Di sini kami tidak mencobanya karena terlalu dangkal. Jadi kami mencari yang agak dalam. terima kasih telah menemani hari ini, karena hari ini begitu banyak cerita yang akan menjadi kenangan. Suatu hari esok mungkin tak akan terulang kembali. Maka perjalanan hari ini simpanlah menjadi kenangan yang bisa engkau ungkap kepada anak istrimu kelak. Hai guys, ini apa ya? Hai guys. Hai guys. Kita lagi Jojot nang itu. Alay. Hai guys. Touring nih. tapi cuma berdua. Jadi dan bangkit malu nih. Cuma itu satu dong. Ya. Untung aja jalanannya udah dikasih batu ya. Banyak nang gatel nih. Ya, walaupun banyak orang mau ke atas, tapi kita ada lapar. Kita nggak mau lagi ke sana. Bang, Yuk, bang. yuk. Hancur ya. Air jatuh tuh. Ah, situ. Tangkap. Tuh, nih. Bahkan jalan lagi kan yang mantu. Lihat tinggi lagi naik lagi kan dia. Udah lagi. Ada lagi. Terakhir mati itu bagus. Mana? Jalan-jalan itu. Itu nyebrang sampai Ada jasa sampahnya ada nih, Bu. Iya, ya naik sampai itu takut. Oh, takut ya. Mobil tadi saya mau bawa sini tak jalan. Nah, kata. Oh, balik dia ke tempat apa tadi? Dia lagi nyebrang. Abang itu juga sampai aja lah. Enggak boleh. Enggak. Lebih bagus di atas lagi, Bu. Hah? Lebih bagus di atas lagi. Enggak licin jalan nih, Bu. Iya. Ama tidak izinnya tengah jalan di atas. Tapi jauh lagi. Capek. Dari mana, Bu? Kandau. Andau. Oh. Boleh, sini lah. Masih itu mana? Hah? Kayak sini biasa kalau di bawah ini. Enggak apa-apa lah, Bang. Kami ada dalam. Cepat. Kami kayak gini aja kan kita enggak beda banget. Bu, kami duluan ya, Bu. Kodenya mana nih, Ol?
Ya itu keleknya. Udah diselundupkan. Tambah jauh tuh, Jay. Tapi tambah api udah. Lu sini step dong. Wallahu a'lam bissawab. Alah dong, alah. Ini ikan dia. Alah dong. Salam perpisahan. Ya, alah. Pulang kayu kan? Balik jalan ini. Kali ini kita cukupkan perjalanan sampai di sini karena hari udah mulai sore. Takutnya nanti nggak kejar waktu ke Minang karena perjalanan ini butuh waktu panjang. Jadi kita lebih awal pulang karena kami nggak bawa rombongan, kalau bisa lah kita pulang malam. Ini aja. Karena kami juga nggak ada senternya di sini. Ada maklumi. Memang sana itu orang-orang yang kurang main di air. Jadi sedikit saja dia nemu air dia langsung mandi. Jelas. Padahal spot di atas lebih menarik. Menarik, lebih menantang. Bahkan kalau nggak hati-hati bisa jatuh licin. Jadi untuk sahabat-sahabat ini bagus destinasi pariwisata. Tujuan keluarga. Di depan sana nanti ada juga pemandangan seperti pegunungan itu. Nanti kita mainkan. Oh, tingkat apa tadi tuh? Tingkat 3, tingkat apa tuh? Oh, yuk. Ah. Ah.